Horas, halak Batak, kembali lagi kita di Budaya Batak Milenial yang selalu memberikan materi-materi mudah bagi pemula. Kali ini saya akan mengangkat tema bagaimana mengalusi hula-hula yang datang ketika ada keluarga kita yang meninggal, ada hula-hula datang, kita mengucapkan terima kasih atas kehadiran hula-hula kita. Begini hatanya. Pinuji, pinasahat ma goar ni Tuhan i. Mauliate, marlas ni roha hami pamoruonmuna di apala tingki on. Molo pe maristaonon hami, tamba longgar ni pingkirannami, longgar ni rohanami di haroromuna, raja ni hula-hulanami, na ro manungkol-nungkoli hami di apala tingki on. Diboan hamu tingkimuna na arga i, ditaringkon hamu angka ulaonmuna na pongki. Ro hamu tu bagasnami on, i ma laho manungkol-nungkoli hami. Laos diboan hamu dope tangiang, hata na arga dohot ende puji-pujian tu Amanta na martua Debata. Asi ma tutu roha ni Tuhan di tangiangmuna, di pangidoanmuna hamu hula-hulanami tu hami gellengmuna di apala tingki on. Sahat ma i tutu ampe di bebengnami, ampu di ampuannami, sude angka hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna i tu hami pamoruonmuna, gellengmuna di apala tingki on. Hami pe tutu mangido martangiang tu Amanta na martua Debata, asa dilehon di hamu angka hahipason, di hamu angka hula-hulanami tu angka tingki na naeng ro. Dison hami pamoruonmuna, molo pe ndang hurang penyambutannami nangkaning, so tung manarita hamu da tulangnami, hula-hulanami. Marpanganju ma hamu tu angka hahurangannami pamoruonmuna. Asa sahat ma tutu sude na pinangidomuna i, sahat ma tangiangmuna i marganti angka holso ni roha ro silas ni roha tutu tapaonnami, daionnami tu angka tingki na naeng ro. Asa sahat ma songon panumpunta jolo-jolo tubu on, tarlumobi tu hami pamoruonmuna. Asa turtu ma inna anduhur, tio ma ninna lote. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna hula-hulanami tu hami gellengmuna, sai unang muba, sai unang ma mose. Aek na marjullak, julak-julak ni tutu, pinaen ma tu tabu-tabu. Hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna i, tangkas ma huampu hami martonga ni jabu. Begitulah hata sederhana yang bisa kita sampaikan ketika ada keluarga meninggal dan bona ni hasuhuton atau padu ni hasuhuton memberikan ucapan terima kasih kepada hula-hula kita atas kedatangan mereka. Horas, halak Batak.